Hai a chuirde, is mu go trína agus an neobé mu a tarraing picture go Sióg. Tá mar chara eile an teangéanachlam, eile bhfuil tú ré? Tá. EALAÍNE. Tá somúid le ráthúil. Agus in istin amúid béalbeg agus rún. Iontach, mas a mud geir circol a chuir san ráthúil agus málaí be go thuirte freisin. Nis tang amúid a hédan agus tuairmúid bahis mórte mar be gúige galan sin í stearnaí. Nis tunmúid líne eile galisteach mar seo go hálaing agus inis tang amúid cud gúige. Iontach, féitimúid fáirí thuirte freisin. Inis tang amúid gúna agus canglumúid an gháilíne le chéile mar sin. Hálaing. Inis tuairmúid rá choisínte agus chuirmúid rá bhróigeara. Mar sin? Tíreach mar sin. Perfect. Inis tuairmúid rá lábhte agus chuirmúid slatríochta ina lábh anseo. Agus dríochta go amachchas. Inis tangamúid a chud gúige, seachnómúid an slat más féidir. Inis féitimúid crí a chud ar a gúna mar waisiúchan. Inis tangamúid na scíhan agus chuirmúid péire hís faoi freisin agus féitimúid corona chud ar barach leicin. Daíonn sé leat? Ja, tá sé iontach. Meas tú na hamúid isteacha? Ja. Tá na scían antas. Nach bhfuil, cad a ceapán is bhfuil sé ré? Ceapan go bhfuil. Tá muid ré, te sin go hálaing eile, maithú. Mágad. Agus gur mágaí sé Somála a soachta bheith Tarraing tling. Feic muid a rís go luaisib, slán!